Oke, dino iki aku bakalan gawe jamu guys. Jamu digawe wong watuk. Iki enek ada apa, jahe, laos, serai, terus rempah keringnya iki ada bunga lawang atau peka, terus ada cengkeh ya. Ini semua yang bahan basahnya bakalan dikeprek-prek. Oke, sebentar. Bahan keringnya tambahan kapulaga ya. Oke, let's go, mari kita masukkan guys. Ono takaran ya bu? Menurut perasaan, feeling. Woi, panas guys. Oh gini aja, karena semua itu feeling ya, nggak ada takarannya. Oke, kapulaga. Bunga lawang. Ini tuh untuk orang batuk yang dahak kering, yang dahaknya enggak keluar tapi enggrok-enggrok. Terus cengkeh. Sekarang ini sudah tak masuk semua guys ya, tinggal iki tak geprek guys. Tunggu. 1, 2, 3. Oke, sudah digeprek semua guys. Serai, laos, jahe dimasukin ke panci, direbus 1,5 jam. Oke. Tutupnya maksudnya. Terakhir. Oke. Jadi ramuan Allahu Akbar. Ini berat guys. Jadi iki ramuannya harus direbus 1,5 jam. Jadi nunggu dulu. Kita kecilkan. Tadi kan umum ya, terus dikecilkan. Ditunggu 1,5 jam sampai minyak atsiri dari serai, sari dari jahe, dari laos dan rempah-rempah kering itu keluar, bukan? Oke, stay tune. Oke, ini udah lebih dari 3 jam guys. Sekarang waktunya disaring. Saya tak siap sih. Disaring. Ini dia jamunya. Karena sebenarnya aku batuk guys. Aku batuk, tapi kalau parah itu tiap malam toh. Karena aku kan punya alergi toh, alergi dingin. Kalau alergi dingin itu bisa kayak bintul-bintul, gatel-gatel, terus gede-gede, itu gila, keturunan guys.
Jadi aku bikin jamu buat batukku. Itu panas guys, panas banget gitu, panas ya banget. Mari kita minum, oke. Padahal dalamnya iku gak ono asem, tapi iku kecut. Mungkin kecut dari rempah-rempah kering. Terus karena jahe iku mang banyak. Oh, laos kecut. Masa laos kecut ya? Kecut, pahit, semeriwing, anget di tenggorokan. Rasanya ya. Lah aku tiap batuk, iku ndek sebelah sini kok gatel ngono kudu degar. Tak habiskan guys. Sumpah pahit. Tapi enak di tenggorokan. Di ilat itu gak enak. Aneh yo. Batukku itu lek pagi, siang, itu gak nemen paling mek gatel. Tapi harus masuk malam sampai batuk banget. Padahal yo kalau seumpama gejala Omikron kan panas dingin, flu, pilek, tulang-tulang ngilu, capek. Lah aku kok enggak, cuma batuk. Ya wes. Terima kasih ya sudah menonton. Tak habiskan guys jamunya. Masih banyak. Oke. Bye bye. Assalamualaikum.